Jambo rumwe ibintu bidasanzwe n'ibitangaza. Wamuhoje Freddy nawe. Bika imusinzi yuko ndabishobora. Freddy wamuhoje. Freddy yes. Ibi nayo akora agatangaza. Neza cyane rwose. Sasa ndabona wambaye ingofero none ni zaje nawe cyane nizo kwaruka abantu ayo afite gisowato nazo nyine ngo nizakia zika zita bazita uko kofia ya vijana ngoni shapo ubuze kofia ndio chumba kubwa shapo Haja leo asali waje muri kibadachi. Kandi bahindukirira rimwe. Kandi uri yari mbere. Aranga bamwita DMS. Bari kumwe nande. Basi umuntu bari kumwe. Basi ngo ni yate. Aderi abani yate. Aderi asya. Neza cyane. Ade Ibintu bidasanzwe uruganda rutegura ibintu byinshi nuko abantu bagenda bakurakuranwa mu bintu bagenda barategura ibintu bidasanzwe byinshi kandi biyobokamana Vende muri hano turabakiriye yuko bashobora kwigira muri jiya nibigire ameresi umushyaka avuga ikizirimo anashaka mubakore wadita hafi gatanu nigerageza ngo ni purade agari purade wowe purade n'akandi bakora purade gahaye nyamugezi ni purade ashaka bidusobanurira tunavuze ngo kariwe cyo iyo purade gitayo ijyambere wabonye hasi ari wabine ruguru hasi ari wabine biba biri ku rutonde zamuze kabisha zikora wabonye Sharirene wabonye Sharirene yuko wapi Jorata wamuhoje. Jorata wamuhoje. Ndamuhonda. Na Musani. Musani yagarutse. Sawa. Ibintu bidasanzwe. N'urukwaruka ku bintu biga mu by'ukuri n'ibyo bakora. Kandi ababyeyi basanga ngo nabyo bashobora ariko kandi winjiye ikindi kuri hanze utahura ariko iyo uyinjiye muri cyo ubitahura kurutahura cyane wamuhoje urukundo Anasema anafananisha niwaza kwa iko arasa ikani purade wamuhoje ikani purade wamuhoje hata ananda mwana wamuhoje hivi nani akora asha wamuhoje pia ni bidasanzwe kuri wamuhoje pia Iwaje tugiye kwiga ibintu bidasanzwe aho bagiye kwerekana mu bijanye n'ijambo ry'Imana aho abana bato bagiye gushyira imirongo bagiye biga mu bijanye na Bibiliya kandi buri muntu wese n'utarimo yifuze kwinjira yifuze kwinjira hajya rero ikintu bariko barakora bariko barasohoka hajya bariko barasohoka baragiye hajya barahejeje baragiye kandi urongoye ni DMS Imana irakoze hajya baragiye wanasema wameondoka ariko birangira akanyira mazi ko karangira ariko n'ibyishi imbere abantu mwese mugenda hari byinshi ntibagende hari byinshi bisumbaho mugende hari byinshi bisumba ngaho kandi tubaha ikaze kwiga ejo mu